мен асырылған бас допмен. Артур Шушеначев. Есебник. Ой-ой-ой-ой-ой, құрметті гол бәрібір Артур Шушеначев және шабуыл жақсы шабуылшы шыққаны нәтижелі болған секілді Артур Шушеначев құрметті көрермен биыл маусымдағы алғаш гол. И может получиться хороший выход из обороны у Кайрата, потому что есть оперативный простор, и это нарушение правил. Видимо, желтая будет, да? Или нет? Нет, желтой карточки. Быстро разыграли мяч алматинцы. Есть у них даже свое численное преимущество в этой атаке. Вот, передача. И, видимо, 2-0, да? 2-0. Рамазан Оразов, құрметті көрерменде. Жоқ, Артур Шушеначев пе бұл? Иә, құрметті көрермен, Артур екен. Иә, құрметті көрермендер. Бірінші ойын Премьер Лигадағы және бірінші гол. Қандай әдемі үйлесім. Артур Шушеначев және шабуыл жақсы шабуылшының шыққаны нәтижелі болған секілді Артур Шушеначев құрметті көрермен биыл маусымдағы алғаш гол. Так же, как и Лусик, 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 Лус
Артура Марсикулова. Что ты творишь сегодня, голкипер? Шыққан және ешқандай алмастырылмаған мақсатта екен. Бүгін төрт ескерту орнына байланысты басқа қатыса алмайды. Ал бойынша қосымша әдеміз сұлды және қайратта және гол ол Артур Шишинатин сол аяқпен тамаша соққы және былтыр Артурда бір гол соқпайтқан бүгін міне чемпионатта қалып
сейчас опасный момент может возникнуть. Удар, пустые ворота, и это гол. Ждали. Браво, Кайрат. Еще раз посмотрим мы атаку. И Артур Шушеначев. Очень я радуюсь всегда за нашего воспитанника, за Артура, который получил передачу от Вагнера. Лава от Ваги. Стараптан Кришес. Топ-музня Каулдат. Эрпистерне. Бас. Навышавалды Курейк не менее ахталатындыган. Эбекен. Жас Каулдат топты Алвишке. Вагнер офсайдта. Алла Шушеначев ойнан тыс қалған жоқ. Барлығы дұрыс және алғашқы гол сол әбден мүмкін. Тамаша және гол! Артур Шушеначев екінші гол. Екі ойынға қатарынан гол соқты сырт алаңда. Енді мінекей Алматы орталасы. Офсайд, но офсайда, конечно же, не было. Посмотрите еще раз. Шушеначев вот так вот обманывает голкипера и просто заваливает его на газон. Уже бьет незащищенный угол. Но очень здорово. Очень здорово все получилось. Еще один момент, гол! Гол номер 3! Кайрат 3, Фола 0. И снова отличается Артур Шушеначев. Классированный соксал был Шушеначев гола. Хоганс не стебжерда.